Dini che c'è un pallet, ti prego? Dini che c'è un pallet, ti prego? Che cretino! L'ho tirata e me la sono pure parata, gatto Ho notato! Ho capito il campioncino, ho capito! Il pisellino nel vasino di Valentino, il pisellino piccolino Ufff Now? Dimmi Non ho capito I shot the ass Mazzà! L'uscita del trapper, fuck! Mazzà! Pfff Nooo! Pfff Pfff io non c'è passata mi fa sbavare tutto con lo shaker che schifo sembra un bambino che si è cacato addosso con la DR questo quando scende fa tipo karate sta pure prendendo la ci aveva perso così tanto tempo per venire da me a rompermi i coglioni hai capito? non ce n'hai che affare tu non le hai che affare ok? ok così si pare ok ok quello killer è stato da sotto infatti mi sono cacato sei sopra sotto come la me come la me ci vediamo ci vediamo Ma c'è il coso Ma cosa Ma c'era la finestra Sto facendo un totem qua Non qui c'è l'accanto Gioco di merda Ma vi immaginavo ragazzi Mi hanno le pantone Prendi quella trappola Ti prego L'ho messa un po' male Ma vaffa Oh mio Dio è stato bellissimo È stato bellissimo Trappola messa da Dio Altra che messa male col cazzo Da Oscar È proprio da Oscar Questa canzone è bella Oh mio Dio Che basta Calcolato Easy Non sono turbato per questo gol Basement Ma è morto L'ho messo nel basement per niente Oh mio Dio Ancora là sotto Ok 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 Ma cioè dico io Cioè ok Cioè nel senso Diciamolo tutti Che comunque Pelatone Sexy Perché è un gioco di merda È un gioco di merda E' un gioco di merda E' un gioco più forte Ok grazie mille Per l'ostimo Faccio schifo Perché Perché cammino a 90 Io cammino a 90 Ciao Grazie a tutti.